Tuni Zomi Women Power. A la pongman pai sam mah tawh. Hong hong le lo tua. Pan nih khawng maw? Gela lang ita sam. Nunga live a set zat a awng suak luai cianga tua hanga aw kisuak hiam cia test masa phot hiang e. En tu kum kum thak khit, 2026 kum thak khit a nih veina ZDFI live a tuni tak hina kimu thei kik i maina i biak Pasian min phat masa hang. Tua khit ciangina leitung kiu lia om Zomite kuamah peuh i biak Pasian thupha hong pia henla, tuni taka hong en sun le hong en kik nai dingte, tuni kong hop theih sun uh, kong gen theih sun uh i minam a ding le minmal khantoh nadingina a hoihnate hi, a hoihte nong lak siamsak nading uh cih tua hong gen masa nuam ing. I kipat nadingina thungetna hong nei ning mata. Vanglian kong biak uh Topa, tuni ciang ko na tate nong cing nong kep lungdam ung. Tuni takina ZDFI tu kum a ding a nih veina hong kipansak thei kik live, hong kipansak thei kik na man lungdam kong ko uh. Ka hun ka vai khempeuh uh nangma khut kawkmawhna sungah kong ap uh. Nangma nong ompih inla ka gen ding uh thu le late, Zomi mimal khat ciat ahi zongin kipawlna khat ciat a ding ahi zongin ah phattuamna hih theih nadingin nangman thupha nong piak ding hih thu teng Topa Jesu min suang kong ngen uh kong biak Topa Pasian aw. Amen. Hello, hello. Tua hong ngente lungdam maw? Na na share sak unla, like zong na piaksak unla, ZDFI follow zong nong hihsak uh maw? En Zogam Development Foundation Institute ina mailam un kalsuan zia ding na tampi tak sep theih ding om ahih manina, pangkhawm ni, semkhawm ni, damdam ina nawhpai ni ci hi. Ina masa ina chairman pu zong kihel thei teh ko tuni makaite ka vek ua ngap phamel lo takina a hiang Pasian ina ong thupha hong pek ina live ding ciang ho kitu zo tek bilbel in maw? En Pu Khat Thang ina ZDFI tawh kisai a gen nop a tomno khat gensak ni ina tuni tak i zak ding pen kipawl khawm ci hi ina, thulu zai mahmah maw? En tua kipawl khawm tawh kisai pen ong mal ngiat ngiat ding ung ci mah tawh Pi Lulu nang pan ding ina. En Pu Khat Thang gen ina tawh kiciang ina Pu Sawm Lian zong om thei teh Pu Sawm Lian zong mah finance tawh kisai gen nop mah gen hun pen hi mate. Hong zom vo le. Lungdam ei le. Mun tuamtuam om Zomi u le nau khempeuh a thakin ah tuni in ah nohset ung ei. Topa in ah i omna ciat ah thupha hong pia hen la, cidam ludam kim in ah mabante a zom thei tek din Topa in thupha hong pia hen o. In khuahun pen vot pian in ko kiang bang Florida pen kum dang sang vot zaw pian maw cih bang hi in ah, khuahun mun dang state dang ah te vot zaw tham nu cin ko kiang pen hih za a vot lam pen kithei ngei mel lo pen hong vot seusau in ah lam khat pan nuam mahmah cih ding hi in ci ei. Khuahun tawh kisai tua ko khit ciang ah ZDFI i maban pen 2030 project i neih om in ah tua ah Zogam a ding in ah mailam kiginkholhna, mailam ah thu le la tampi sep ding bawl ding tampi om to ding. Tuna zong i sepsepsa, i sep maban tampi zong om in ah tuate pawl mapan khop nading in ah ni khat pek khat ta, America omte a ding dollar 1 ta i kidon pen a kipiapia thei hi. Hong kipiapia zong om hi maw, tua ma pang khawm ni cih maban nei hi hang. Tua pen 2030, 2030 kum bei dong kidong suak ding in ah kha khat a i piak nop le kha khat dollar 30 ta hi in ah, i kihel nop zahzah a tua val i kihel zawh le zong lungdam sem ding maw. Tua hi in ah ZDF ah a kihel peuhpeuh in ah kha khat kha simin 30 i bei leh bang ci a i kihelna tungtawn in ah 30 sang a tamzaw i ngah theih ding zong thu le la information tuamtuam i kishare theih a om bangbang kihawm sawn in ah, supna om het lo ding, ma pang khawm ding, mataw i minam a ding lah hamphatna piang ding, ei a kihelte a ding lah hamphatna piang ding cih dan in ah, win-win situation cih bang khat in maw, a hua lam a ding lah hoih, hih lam a ding lah hoih cih bang khat in ah hanciam khawm ding hi hang cih tua pulak nuam hang. Hi in ah hong tung ding mailam ah i sep i bawl ding pen tam to semsem ding, tuna i maban a kipan lam hi panpan hang a maw. Tua hi in mai kum 4 sung peuhmah nasia takin ah sum khol to in sum bulte khangto sakin i minam a ding in ah sep ding bawl ding a om peuhpeuh lungkham kul lo, kidon tawm bengbang kul lo in ah pheksa a mataw kisapna munmun ah mapan theih lianlian ding tua a kiging nuam hi hang. In ah a kihel khempeuh i minte hoihtak, i information te, i contact number te cih bang hoihtak kishare in ah group sungah hong kihel pahpah dingin tua tungtawn in ah kihel khempeuh in zong i piakkhiat zah sanga mataw a tamzaw hamphatna zong a om theih ding ZDF tanute in zong information tuamtuam hong share ding, kihawm sawn ding hi hang cih tua pulak nuam hang. Tua teng ci ni in ah tuni tak i zak ding thu le la tampi om ding, tua khit ciang ah den ciang news tuamtuam Kawlgam, Zogam ahi zongin ah leitung mun tuamtuam news a om bangbang zong kihawm sawn to lai ni cih thu kong honna tua teng gen masa suak keng ei. Lungdam mahmah ei, Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. Lungdam mahmah ei, Chairman Pu, thu kong honna nong gen pi mahmah. ZDFI in ah hun saupi ngaihsutna tawh ma kipang ahih manin ah i Zomite a diakin ah US a omte in ah hanciam in ah, i page, ZDFI page na en le uh cin tua tak tengah contact information tua khit ciang ngemnate bangci dan a kalsuan ding cih zong vek khempeuh in ah kigelh khin, tua tak tengah ei lai mah tawh kigelh hi maw. Ken kisim thei hi cih tua zong gen nuam ing. Tua khit ciangin a form zong om maw, i form phih theihna, bangci dan a join, Mangpau in ci dan join supporter community maw, and any community hi ZDFI i nasepnate hong kihel ding cih tua. Lungdam ei. In Pu Sawm Lian in ah gen nop om leh hun tomno khat pe ning, ong pe ning in, tua khit ciangin ah Pi Lulu na pai ni maw, kipawlkhopna tawh kisai. Ai ve, lungdam ei, Pu Thangpi. In ah nung kum thak zawh i lam masa in ah kei kial thei kei mawk ing in ah. A kong a peuh Happy New Year ci ni maw taw. Happy New Year. In ah dena he ZDFI 2030 project tawh kisai hi a chairman pu in ah tampi tak hong gen khin kicing sa pai ing in ah. Sum khak nading themkhat information hi pan hong gen leng mate. A beisa i zat phone number bel kizang nawn lo maw, kizang nawn lo in ah, email tawh hi in ah, Zelle pan i khak ding ciangin ah email number, email pen zdfi2030@gmail.com, zdfi2030@gmail.com ah tua panin ah kikhak thei ding cih mate, tua khat information update nang nei ning in ah, tua pen dena cih mah bangin ah, tukum sung limlim mate, thakhat thu a pia nuamte a dingin ah, khasim a pia nuamte a dingin ah, dollar 30 ta mate, a kum khat a pia nuamte a dingin ah dollar 365 cih bang mate, in ah nasia takin ama pangkhawm ni cih tawh zong nuam ngei, lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Pu Sawm Lian, Finance Secretary Pu, cian mahmah ei. En mailam hun ah ei minam khantoh ding a kideih vive hi in ah, tuni tak i kikup ding thu kipawlkhawm ci hi in ah, ei Zomite kipawlkhawm thei, ahi hang khat veivei kipawlkhawmna piang in ah kipawlkhop dan bangci dan hiam cih mate, muhdan tuamtuam gen ding hi ing a, tuni tak kong gen ding uh te uh pen a hoih zong om kha thei, no i muhna tawh bangci a lehlam a, a kibang kha lo zong om kha thei manin ah tuate nong telsiam ding uh cih mate tua masa nang gen nuam ing. En tua ahih manin ah tuni tak i thugenpi ding i cial Pi Lulun amah hun a pia hi ni. Kotbetna tawh muang ni. Lungdam ei mate, Pu Thangpi in ah title te hong gual suksuk in ah, a kei a ding pen kipawlkhawm hong suaksak e maw. Kei zong amah na phin phei pah. Pu Thangpi aw, hih kipawlkhawm cih thulu sese kei a ding a, bang na deihna tawh hong guan sese na hiam? A taktakin ci leng bel, kei bang sushi koi dan a zial ding i hia cih khawng mate, California roll ah kei nasepte hong kidong leh kei tel mahmah e. Ahi hang hih kipawlkhawm cih pen a kammal baih in ah hamsa mahmah thu khat ahih ciang a leh, tua khit banah tangzai sa lo mahmah kei ciang a, kei penpen hi lo ding hi veng aw, hih pen ci thapai in ah, ahi hangin ah bangbang hi ta leh mate, kei zong kei ngaihsutna pawlkhat mate, tuni share theih nadingin ah ZDFI makaite in ah hun hong pia in ah, bek tham lo in ah, tuni hong en mimal khat peuh tungah zong nakpi takin ah lungdam ing ei. A hun hun in ah ZDFI live tha hong pia mimal khempeuh mate, nakpi takin ah lungdam ung ei. Ko gengen dingin ah kuaman hong ngaihsak kei uh leh teh zong a mawkna hi ding ahih manin ah, tuni tak a live a en khate in hehpihna tawh hong na share sak un. Kei pen hih kipawlkhawmna thu ah ama, a thu bangci a thu masa a gen ding hi lel ka hih teh, den ciang hi a, pupi tengin hong gen le hong zak nop mahmah kan ding ahih manin ah, tuni i thugen dingte limci ding ahih manin ah, mi tampi in a zak theih nading, a ngaih theih nadingin ah hong na share sak tek un cih hong gen nuam ing ei. Den a Pu Thangpi gen mah bangin ah ko i US lamah mate khua dam in ah, kei zong ka gawl khawng hong nop lo kei, i ci bang nuam pha lo mate. In ah hi mah ta se leh Pasian in ah live tutzawh nading cidamna hong pia ahih manin zong nakpi takin ah lungdam ing ah, lungdam ing. Den a i gensa mah bangin kipawlkhawm cih pen thum khawng bek hi nam, hi le le maw, kipawlkhawm. Ahi hangin ah baih het lo, baih het lo ahih ciang a hamsa mahmah. Hamsa mahmah i kipawlkhop theih nading. Bang hanga hamsa hiam i cih leh, a hamsate pen mate manpha e. In ah i kipawlkhop theih nading pen manpha lo mahmah ahih ciang a haksa. Tua hi a haksa hi mah ta leh zong ken kanin kipawlkhawm thei leng, tua pen ei a ding a manpha mahmah hong suak ding. I minam sungah kipawlkhawm pen i vekin lunggulh tek mate, a hiang a taktak a hamsa, a hamsa vante ngaihsun lehang suai khawng, tua khit ciang inn hoih lo hoih khawng hamsa mahmah mate, suai bang i muh nadingin ah a thukpi kito suk in ah tua teng panin ah kizong in ah tua mah bangin ah suang manpha khat i muh nadingin zong gimna tawlna tampi tak om mate. Tua khit teh i masi ciau sia phoih ci mai ni mate, mah Phakan lam khawng ah suang manpha khat a muh nadingin amau bangtan vei a hun pia, gilkial dangtak bangzah vei na thuak khin hiam? Tua khit teh inn hoih lo hoih mawtaw hoih khawng i deih leh zong i thalawh nadingin ah i leizawh nadingin ah i US lam bang hi leh i credit te hong hoih kul a, tax zong tampi tak mah i sawng kul hi. Tua mah bangin ah a hoihna khat i deih leh i ei mahmah in mate i hanciam ngiat kul hi. Tua leh kipawlkhawm i cihna ah a hoih ei ve mate, a hoih lua, a hiang hamsat cih taka hamsa. A diakdiakin ken bang Zomi pasalte bang hamsa sa pha deuh leh kilawmsa mah ing mei mate, kong muh ciangin ah, a hiang a lamdang hi tuan lo mate. Pasalte dan a tuam hi in, numeite dan hi a tuam hi in, ko numeite bang hi leh a taktak a kipawlkhop khawng nuamsa pha deuh in ah ko a ding ah hih kipawlkhawm bel baih zaw pian mate, pasalte a pan sangin ah. In ah hih ka gen suk ciangin ah, numei deihtakin i kipawlkhop theih nadingin ah bang danin ah ngaihsun ka hiam cih leh, inn lamdan khat in ah kingaihsun ni maw? Inn lamdan danin kingaihsun leng a gel khat in ah deihtakin ah mate, na hong hih i lam nop hih inn hi ei ci-in ah deihtakin ah hong suaih khit ciangin ah, engineer ten deihtak a suaih khit ciang a lam dingte hong kuan ding a, tua ten hong lamkhiat inn pen a muanhuai le a hoih mahmah hong suak ding mate. In ah hih lai mun san ah a gel masa ding, a lim masuai ding pongcian i lam nop inn koici danin phut ding i hiam? Tua khit ciangin ah a semten koici lam danin lam ding i hiam? I foundation hong a lam a gelte i lamdan a sawi leilai hi leh kuaman zui nuam lo ding ei ve maw? A hiang a gelten deihtakin gel in ah a foundation i ciah ciangin ah, hoihtakin ciah thei kei leng, hoihtakin a foundation a kip kei leh hih inn bangzah takin hong hoih hangin ah hi mate, ni khat ni ciangin ah. Tua in ah bangteng hong musak hiam cih leh, nunglam in zong Taiwan ah mate, zin tawm khat ling in ah inn kilam lai khawng deihtak a hong tum suk mate. Bangzah takin ah hih limsuaih a hoih hangin ah a lam taktak ten hoihtakin ah amau i a thu ciah taktakin ah bilat mite tawh a vekin ah hoihtakin a hih theih kei leh hih inn a hun tun cia, a hun tun ma nong kisia ding. Nungkum 2025 bang hi leh Kawlgam ah nasia takin zin hong ling in ah inn tampi takin ah hong kicim miaimuai in ah engineer te a si sangin mipi tampi takin thuak zaw. Hih i inn lam khat mate i kipawlkhawm a i sep khat, i inn lam khat hong kicim leh en a lam taktakte sangin mipi ten tampi takin thuak zaw ahih manin ah hih inn lam kipawlkhawm nading a a lam a pankhia a gelte i ngaihsutna pen nakpi takin thupi hi. Amaute lamkhiat, amaute sepkhiatna in mipi tampi tak i nuntakna hu zo, kem zo ahih kei leh susia zo ahih man ahi hi mate. Gentehna bangin ah, Japan te a en le hang mate, zin a ling hangin amau a te pen awn deidei na pin cim lo citciat mate. Bang hang engineer ten muhkholhna na nei in ah pilna tawh inn na lam in ah zin a ling hangin ah, deihtakin ah a kip a kho thei dingin ah amau i a awn thei sikte tawh mate, zinlin a thuak zo ding siknamte na a zang ahih manin ah zinlin dan kibang tektek Kawlgam le i Japan khawng i etkak theih ding om hi. In ah hih i et ciangin ah Kawlgam a engineer ten ah zin hih zah in hong ling ding sa lo ahih manin mate, zin hong ling mukhol lo, mailam mukhol lo, mailam ah hih danin tuak kha kei ni cih khawng ngaihsun kha uh ahih manin muhkholh lohna bek, thu saupi gelkholh lohna tawh a lam uh ciangin a taktak zin hong lin ciang kicim lel in ah mi tampi tak siatna om hi. Hih Japan ten muhkholhna lianpi tawh na hih mate, a pilna uh zong sang in ah inn hong lam uh ciangin ah mipi tampi nuntakna a ke, a hotkhiat banah amau nuntakna zong suplawh lo mate. In ah i ngaihsutna kipawlkhawm a inn i lam ciangin ah i foundation hong man mahmah kul ding a, inn a sepnate ah i cihtakna le thumanna kul ding hi. Bek tham loin a lamte in ah Dena ka gen hamsa kipawl khop a inn lam ding, inn khat a lamdan ding i tuat ciang hong hamsa ding. A sem taktak ten gilkial dangtakna le simmawhna maw, ahih kei leh kosiatna maw kithuak kha mai ding. Ahi hangin ei lam nop i foundation a man mahmah nak le hihte tungah lungkiat huai lo a i sep teitei le a manpha penpen suai mate kham, ei pau le kham, kham man kham citakte, suang manphate i ngah zawh nadingin hih a lamte i hanciamna tungah tampi tak kinga ding ahih manin ah kipawlna a lam a kipawl khawm nuam mi tampi takin khatvei ciangin ah ei ngaihsutna pen a sang mahmah hi leh zong mi tawh i kipawl khop theih nadingin ah a nuai ah sen khat bang niam suksak in ah hih numeite, naupangte le uhamte i kikal ah thu i khenkhai tuah thei ding kei bangin thupi sa mahmah hi. Tua kong gen teng pen a kipilsak lua cih zong hi tuan lo mate. Ahi hang kei khatin ka ngaihsutsut ciang, numei khatin ka ngaihsutsut ciang, tua teng khawng a na ngaihsun kha ka hi a. Bek tham loin hih inn lamna dingah en bang yiyuai chet, bang ngimna tawh inn i lam hiam? Bible tausang bang Lai Siangtho sungah en pak lehang, a makaite ngimna pen bang hiam cih leh eite minthan nading khatna mate. Tua khit ciang i vat i lam in ah hih i tausangin vandawn a bat nading mate. Tua ngimna tawh lam. Tua le en i kipawlkhopna i lamna pen eite minthanna dinga i lam maw, ahih kei leh lam. Tua khit teh Pasian banga mate vandawn i lam pen in sangpi tak vanto dinga, Pasian zahphial a eite ei ukna neih nading bek a i lam maw cih khat ngaihsut huai mahmah ding hong kisam hi. Eite minthan nading, a makaite minthan nading lellel le Pasian banga mate vantung a ban ding cih lungtang tawh i lam ahih leh, den ciangin ah Pasian i tausang lam a en dingin hong pai ciangin ah nang le kei bang danin hong mu ding hiam? Pasian muhna ah hong et ciangin ah mate, i lungsim puak, i lamdan, i bul, i kipatna limlim mate, i yiyuai chet, i yiman chet a man kei leh den ciang hong kisusia veve ding ahih manin ah i yiman chet hong man hen la, i sepna a cihtakna le thumanna tawh sem lehang Pasian in hih pen thupha hong pia pelmawh ding hi cih kei i mimal ngaihsutna hi in ah, tua khit teh pawlkhatte in ah Lai Siangtho tampi takte le mate leitung kipawlna tuamtuamte ah en lehang, amau khang ciang tawh lungkim mahmah kumpi Lai Siangtho sungah tampi tak om a mate. Tua khit ciangin ah amau hun ciang bek, amau aana neih sung ciang bek a lungkim mahmah, a let theih bangbangin a lian nuam makai honpi khat mah kimu thei hi. Amaute in amau khang zong khom mah, pawlkhatte amau khang zong khom kei ei, tu bang hun ciangin ah mate, aana hi, aana sin teng tampi tak hong beibei ta mate, amau khang zong a khom lo i makai tampi tak om hi mate, om khin ta hi, i et theih dingin ah. Huaite ken ka ngaihsut ciang maw, ei khang bek i khom, pawlkhat in a khang uh khom mah ei, Lai Siangtho sungah. A hiang a tu khang a ta khangte ah Babylon sal ah tansak nading maw, Egypt gam ah sal tansak nading maw, amau na semkhia mate. Tu laitakin i makai, i makaih laitakin ah, kipawlna inn i lam laitakin ah, ei khang a khom ding ciang bek lam a, i tu khang, i ta khangte i Babylon sal maw, Egypt sal ah a tan nading in ah i lam kha hiam, i inn lam, i kipawlna i makaih kha hiam cih zong ngaihsut huai mahmah dingin kilawm sang. Tua khit teh pawlkhatte in kipawlna, a tamzaw in kipawlnate thupi kisim, kithupi sim nawn lo mate, kithupi sim nawn lo in mu mai ing khat veivei ciang. Bang hanga kithupi sim nawn lo mate? Ei mi sungah kipawlna tam lua liangin ah, hih kipawlnate pen kithupi sim khol lo, biakna kipawlna hi ta leh bang hiam cih leh, ei makaih laitakin ah kimakaisak lua, thu khempeuh deihtaka ei thu a lum hih gawp mang mate, hih gawp mang, makai hih teh ei thu zong hong kimang ding hi. Ahi hangin den ciangin i khang khom lo thei ding hi hang mate. Makaite in lungsim picing nei in ah khang tampi a kimang ding, foundation hoihtakin ah i chiah thei, i koih theih ding mate, i lamsak theih ding thupi ding hi. Ei khang in ah i lam khin kei zongin ah i ta khangte a ding foundation a man ding thupi sa ing. Pawlkhat makaite bang mate, amau khang le khang tampi ah mi i khang sawn tampi takten thu pen ama, tangthu pen a man dan a a mu lo nadingin ah thuman pen heikhia in ah thuman lo pen thutak dan a koih nopna mate, tua dan lungsim khawng makaite'n i neih khak leh den ciangin Pasian hong heh mahmah ding a, tu in ah i gam sungah zong mate tampi tak tua dan om khin hi ding hi ci-in ngaihsun ing. Bang hang hiam cih leh i gam sungah numei naupang a kipan kuamah lungnuam takin om lo ahih manin ah thuman tampi tak heikhia in, zuau thu pen thuman ah i koihsak nuam luat man a, Pasian hehna i gam sungah hong tung a hiam cih pen mimal kim le makai ulian makai deuhte in i ngaihsut ding hun mahmah ding hi. Kei makaih laitakin ah hih danin ah kei ut danin hih lel ning ei cihte nusia in ah a neute pahtawi siam in a liante zahtak bawl leng i makaihna i kipawlkhopna pen hong picing mahmah dingin ka ngaihsun hi mate. Tua leh i Solomon i a tapa i Rehoboam bang aman kumpi ding ahih ciangin ah thu a ngaihsun thei uliante le ama i lawm le gualte na samkhawm in a thu a na dong tua a, thu a dot ciangin ah i khangno khat ahih mah bang a lawmte thupiak, a lawmte advice pen hoih mahmah kha mate, hoih ama lungsim tawh kituak. Pawlkhat ten bel thu dong mah e maw, thu dong in ahi a, amau lungsim ei kei zong khat veivei tua dan nuntakna hi thei, mi thu dong pongmawk in ah ahi a, kei hoihsak pen khat tawh na songphiat thei gige kai ve maw. Ahi hangin ah amau hoihsak pen tawh a songphiat ciangin ah a gam tampi tak seh 12 hong ki, Israel gam hong kibalkhiat bangin ah guaite, thu i dot le zong uliante thu, ulian deuhte i thu dong in ah khangnote a zong thupi sim lehang i gamtatna i khial kei pen ta maw mate, i gam hong kip zaw pen ta maw, a neute pahtawi in ah i thupi ngaihsut in a liante zahtak bawl in ah khangnote in semkhia lehang e le i kipawlnate mite etteh thei ding le mite nek theih ding kipawlna i suak tam. Hih zahtaka kipawlna i tam luat ciangin ah ko numeite bang a koi pen ahia le ka belh ding uh cih khawng mate in ah ngaihsutna tampi tak hong lut ahih manin ah i kipawlnate ah i cih dan in ah thuman mah lencip tentan in ah a mante a man bangin dinpih zo in ah ahite ahi danin i dinpih zawh nak le tu tadih in ah gualzo veva i hih loh hang Pasian ei lam hong pang peuh le thuman i dinpih nak le Pasian in hong dinpih ding a khatvei ni ciangin ah i gualzo veve ding hi cih mate. In ah tuak bangin ah thuman i dinpih nak le tua banga i hih ziazua teng pen khatvei ni ciangin hong bei teitei ding a, thuman taka i kalsuanna sungah a gah pen numei naupangte khalum ding a mate i kipumkhat ding a, hih bangin ah thuman takin kipawlna i tam zenzen hangin ah mate i kipawlna tekah thuman mah na deih tekin khat le khat kizahtak bawl in ah mipi aw ngaisiam in ah koi danin kalsuan ding i hiam ci-in ah thu dong tek thei lehang i kipawlna tek hong limci mahmah ding hi mate. Tua mi, mipil misiamte ei sanga uzawte zahtak le thudot banah i mangngilh het loh dingin ah Pasian thu i dot tawntung ding. Tua khit ciang i kipawlna khempeuh i pi dan pen Zomite pen a nungta Pasian a biate i hih mah bangin i tehna pi dan pen Lai Siangtho hong hi kin, hong hi gige nak le hong hih tinten nak le kipawlna khat le khat i kizop ciangin ah kitelkhialhna om lo ding a mate, kipawlna khat le khat i kiho ciangin ah i kiho dan nuam ding a, kithusim ding hang a mate, tua den ciangin ah i Zogam sun ni bangin hong tang ding a mate, numei naupangte le pitek putekte in nuamsa ding a, galtai nawn lo ding a, i vekin Zomite i kipumkhat nading pen sauvei lo in ah hong tung taktak ding hi. I kipumkhat nadingin ah makai, minam makaite tuni a kipanin hanciam nuam nawn, hanciam nuam lo i hi hiam maw? Tua khit ciangin ah kei bang bel ZDF a in ah lungsim picing tak tawh Zogam tua bangin ah i kilam nadingin ah mate, 2030 project bang hi leh a foundation a kipan ni a ci ngiat e mate, i kipat i nek ka tu, khangluite'n bang ci hiam cih leh ka tuh masak zawngin khuat ngau in khuat a cih danin mate, i tuh masak zawngin khuat ngau in hong khuat khiatsak ahih manin ah ZDF a in Zogam a bit nading, Zomite i kilam zawk theih nading, i kipumkhat theih zawk nadingin ah foundation tu mah in a tu a kipanin ah i ciah theih nadingin ah kha khat 30 in hong kipan mate, kha khat 30 ni khat pek khat in hong kipan kipanin nasep kipan tukum a kum khatna mate, tua lai mun sana nang zong hong kihel zo lo ding na hi hiam mate, i vekin kihel tek leng i kipawlnate hong namtui dinga, mite simmawh bawlsiat hi nawn lo dinga, Zogam hong pal lun takpi ding hi cih tawh tuni ka thugen teng hong kum hi ning ei. Lungdam ei. Ka lai zang nuam mahmah ei, Pi Lulun. Sudawng tuamtuam tawh a diakin ah Pasian thu le ei sungah, ei minam sung ci mai ni diakin maw, ei tualbial sungah i kalsuan ziate nang a tomkim cingin ang gen cin maw, kipawl khopna tawh kisai. En zang nuam mahmah ei. En kipawlna i cih pel nih le thum zong om ci mai ni maw, kipawlna tampi tak om. En a lian tektek zong om. Koi bangin ah ei teng zong kipawlna khat ci ni maw. En koi bangin ah kipawlnate tun a tamzaw pen khat le khat kipawlnate sungah i sepnop a kibang ahi ve maw. Tha mangte na i sepnop khat, i gualzo nop khat kibang ahih cianga kipawlnate kigawm tuah thei. Tun ei teng khat a kipawl tuah, dangte tawh kipawl khop theih nadingin ah bangdan nasep ahi zongin ah bangdan kalsuan zia tawh hileh hoih pen ding hiam cih tua ei a tu thei sun Pu Mangpi zong nung lutin maw, Pi Lulun ahi zongin ah ei muhdan tek gen ni ei. Pu Khat Thang in hong pan ding nei a, a min hong sam mai ning ei. Tua kei le kigen kei hang. Lungdam mahmah ei, Pi Lulun na thugen, na sem khawm ding, ma pang khawm ding cih hi na, thupi mahmah ka sak hi maw. Ina Simon Sinek a kici pa, lai-at siam mipil pa na a gen pen hoih ka sak bang hiam cih leh, a teamwork is not a group of people that work together. A teamwork is a group of people that trust each other, ci sese na. Mihon khat na a sem khawm ngeingai pen teamwork kici lo maw. Mihon khat, khat le khat ki-up kimuanna tawh a pangkhawm teng, tua pen a pankhop le bek teamwork kici pan hi ci. In tuna bawlung sui team khat bang ci ni maw. In khat in a zawhnopna lungsim nei mel kei leh a dangte a ding pen nawngkai mahmah cih dan maw. Golhguk a na sim cih khawng na om leh tua team ten lel thei lian cih bang dan hi. Na i mapanna khat peuhpeuh ah zong kimuanna, khat le khat kimuanna i neih kei le pen mapang khawm hiang i cih cih hanga kipang khawm het lo na hi khinkhian thei maw. Tua hi na makai masate ahi zongin ah, tu laitaka khangthak lamte ahi zongin ah, hong pai lai ding khangsawnte ahi zongin ah, minam a ding ahi zongin ah, i mapanpanna ci ni maw, business lam ahi zong koikoi ah i mapang zongin ah, i mapanpih i sepkhoppih tawh kimuanna, khat le khat kimuan ngamna i neih kei le pen cikmah hun ah i goal tung khawm ngei lo ding e maw. In 1969 kum in ah tua lai John F. Kennedy President sep hun in ah khapi tung American te a kah ding uh ciangah mi 400,000 in ah na a sepkhop uh ciah khapi tungah a tu zo hi zen ahi ve. Engineer pawlkhat, scientist pawlkhat, technician pawlkhat, tua teng in ah, tua teng kigawm mi 400,000 in ah a goal uh a tupna khapi tung tu lian ding cih, tua goal khat ngimna khat tawh pangkhawm lian uh in ah khat le khat kimuanna tawh na a sep uh ciah khapi tung a tung zo lian uh hi. Tuna Zomite i goal bang hi maw hiam maw? A Zomi movement ci kei napi hang in ah khat le khat peuh kikengsiah thapai nuam peuh khawng ki-om e. In kikhiangkhiang, kipangpang cih khawng mataw in i mapanna, i goal bang taktak hiam, tua pen i kalsuan khop ding kisam mahmah maw. Tua hi-in ah Zomite khantoh nading, Zomite phungcin nading, i gam i lei khantoh nading i cih tek takpi a leh tua Zomite khantoh nading, i gam i lei, i minam picin nading a mapang na a sem khempeuh pen khat le khat kimuan ding kisam maw. I kimuan ngam ding kisam. Kimuang loin kikhiangkhiang, kikhiangkhiang a i hih thapaih le pen ko makaih ahih kei leh Zomi, Zogam kuaman sem kei hen ci bang kek khat a, khat le khat kimuang ngam vet lo a i kikhiankhian a le pen kimazang het lo ding ahih ciangin ah tua kipan makaisate, makai laitakte, makai lai dingte i ngimna, i tupna, i minam, i gam, i picin nading Zomite koi ciang state khat a ding ding maw, koi ciang taktak i tupna, tua i goal khat hoihtakin ah common goal khat bawl khawm a, tua tungtawn ah i hihna tek pan i kalsuanna ka le khat le khat kimuan ngam ding le khat le khat lampite i kihonsak diamdiam ding, tua pen thupi mahmah ding hi. Sem khawm ding, mapang khawm ding, kipawl khawm ding cih pen Pi Lulun thugen ken tawm khat tha hong piak beh le hong behlap suak ning ei. I kipawl khop kei leh poi mahmah ding, kituantual mahmah ding. Kipawl khawm i cih ciang khat le khat kimuang ding, za za kimuang ding hi mai. Maw, kimuan lohnate nusia ding in ah, kimuan loh dingah zong gamta ngiat lo ding e. Mate, ei pen kimuang loin tua na tua cih, tua in tua ci ve ci, lai neng khat tawng khat bang cia i gelh khak nangawn bang cia mun tuam gam tuam na tung veng ving veng in ah, na zau len mang in ah, mataw peuh, tuate khawng peuh bang cia siksan thapai kei in ma nawt sawm mahmah lo cih khawng kiom thei in ah, tua dan ding hi lo. I mapanna a kibang Zomite i khantoh nading, i gam i lei hoih nadinga mapang i hih nak leh khat le khat kimuang ngam ding, lampite kihonsak ding, kikhaktan lo ding. Mate, tua hi leh kimazang ding hi. Kimuanna om kei leh kipawlkhawm kici thei lo hi maw. Tua hi ciangin ah khat le khat Zomi, Zogam a ding mapang khempeuh kimuang in ah kalsuan diamdiam ding, mate. I panmun ahih kei leh i sepzia a kibat kei leh tua zong phamawh lo lai. Mate. Tua khat hih theih zong khat in hih thei lo ding, mate. Dena 1969 khapitung America te a kah lai un engineer pawlkhat, scientist pawlkhat, technician pawlkhat, mate. Amau mun tek, amau mun tek ah na a sep khop, na a sep ciat uh cianga a goal uh khapitung pen a tun mah banga ei zong i hih theihna, i pilna, i theihna pen a tuam tek hi ding e. I field pen a tuam tek hi ding maw. Pawlkhatte sum le pai lam ahi zong, pawlkhatte pilna lam, pawlkhatte mi kaihkhop siamna lam, pawlkhatte kampau mukpau siamna, pawlkhatte lai-at siamna, pawlkhatte makaih siamna cih bang. Ei i bang cia thahatna mun ciat ah pai ding in ah tua pen khat le khat kimuang ngiat ding. Tua tungtawn in ah ma suan to leng a sawt lo in ah i common goal i cih tua pen kitung ding hi. Tua hi in ah makai luiten zong i common goal pen tua hi cih theih sinsen ding kisam. Tu laitaka makai thakten zong Zomi khempeuh i common goal pen tua hi i cih theih ding sinsen kisam in ah makai laite, makai thak ding, hong pai lai ding khangthakten zong tua pen bang cia mungtuppi masuanpi a nei a, kalsuan khop ding, ei mun san ciat panin ah hanciam khop ding, tua pen thupi mahmah ding hi. Khat le khat i kimuan ciangin ah mapang khawm, a kipawl khawm, a sem khawm hi pan ding hi hang. I kimuan het kei le bel a mapang khawm lo hi ding hi hang cih tua teng hong behlapsak ni ngei Pi Lulun, lungdam mahmah ei. I muan ding thupi, khat le khat i gul kitelsiam, va ca sepnopna tel kitelsiam ding zong thupi maw. I muhna khat le khat kibang lo himhim phot ahih cianga maw taw. En tua. Lungdam ei, Pu Khat Thang. Pu Mangpi, nang hong nunglut cin, nang kigin nong nei hiam aw? Nang zong kipawlkhawm cih tawh kisai in ah tomkim cingin nong gen vel maw taw. Ya, Pi Lulu nong gente zong comment nong piak kawm in ah. Lungdam ei le, kei tuni tawm hong zakai ing in ah. Mai-a makaite in ah na gensa teng uh zong zaknop le thupi mahmah sang in ah, nakpi takin ah lungdam cih tua hong gen nuam ing in ah, diakdiak in ah Pi Lulun tuni i speaker pi ahih mah bangin ah, i minam sungah thumanna tawh maw taw, khat le khat kizahtakna tawh kalsuan khawm ding, ei sanga u zawte zahtak ding, ei zong thudot ding cih khawng a kipan tua ciangin ah Lai Siangtho siksan in ah Pasian mah zong thu dong a, Pasian zong zahtak ding cih tua a beisa hun sunga thupiangte tungtawn in ah pilna sin ding, lak ding tampi tak hong gen in ah manpha sa peuhmah ing. In pangkhawm ding, semkhawm ding i cih ciang den a i gen mah bangin ah, Pu Khat Thang gen mah bangin ah kimuanna zong a thupi mahmah khat hi in ah, innkuan sung ahi zong, nupa sung kipawlna, pawlpi sung khawng ahi zong kipawlna, ai lo, kimuanna a om theih nadingin ah, kihona maw taw, kizopna, tua zong thupi mahmah cih khat zong i gensa ahi phial zongin ah hong behlap to nuam lai ing in ah, communication ci ni in ah, tua le relationship cih khat zong behlap nuam lai, hong behlap nuam lai ing in ah, bang hang hiam cih leh, kimuang hang, maw taw kimuang nuam hang, semkhawm nuam hang i kici kei hang, i kiho ngei kei a leh i lungsim kithei kei leng amna kisem thei lo hi mai. In ah Zomite sungah a kiho thei teng bel zong khat le khat kiho sam napi hang in ah, a kiho ngei khol lo le a kiho thei ding a ki-um khol lote pen bangci ding a, Mangte pau le ki reach out khol lo, kihopih ding le kizop ding kuamah kihanciam khol lo, ei pai a kipai nuam tek cih khat kei a kipan in ah tua ra khat ki-om pian in ah, in Kawlte pau le yungci muh tihsauh nadingin ah, kimuanna om theih nadingin ah, kiho mah zong kul, kizop mah zong kul in ah, a kisap le zong nekhawm ding, dawnkhawm ding, tua tungtawn in ah, kihona, kimuhna mahmah zong tam photphot le, khat le khat kitelsiamna le kimuanna zong khang toto ding hi mai in ah, den a i gen mah bangin ah, laikung, lai tomno khat gelh in ah, ei ngaihsut khat i gelh khat pen, khatte in ah amau ngaihsutna tawh hong nai, a nai sim uh tak ciangin ah, kimuanna, kimuan lohna om ahih manin ah a tuampi khat zong kai thei. Ahi hangin ah i deih taktak, ngaihsutna taktak, i kihona tungtawn in ah, i kizopna tungtawn in ah hong om peuh leh, aw lawmpa na tua ci hangin ah, tua deihna hi ding hi cih pen kitel thei hi manin ah, tua tungtawn in ah kimuanna khang ding hi cih tua behlap nuam ing in. Tua ahih manin ah i minam sungah khat le khat nakpi takin ah i kizop ding ci mai ni in ah, kizahtakna zong thupi, tua mah bangin ah kihona zong thupi, kiho theih nading zong hanciam ding, tua zong thupi mahmah sa ing in. Tua mah bangin ah, kim le paam panin ah zong, a mipi zong thupi mahmah hi cih khat zong gen nuam lai hang in ah, Lai Siangtho sung tawh tawm khat genteh pak le hang in ah, David kumpi le Saul, Saul kumpi le David ci mai ni. Tua hun lai in ah tangthu sungah i theih mah bangin ah, Pasian in ah Saul kumpipa pen tha ngah nawn lo in ah, David pen sathau a na nilh khin ta hi in ah, Saul in zong a theih hi in ah, Saul in zong haza mahmah In a tua amau kithuah khawm in ah galsim khawm uh in ah hong ciah uh tak ciang a pen mawtaw khuazang kiko in ah David pakta lua uh ei ciang a, Saul in ah a tul a tul mawtaw David in ah a then a then mawtaw ciang kiko ngeingai uh tak ciang a Saul in ah zong hazatna lungsim zong nei khol lo kha ding napi in tua a zak tak ciang in ah, kei sang in ah David kipakta zaw mawk ve cih lungsim, kihazatna lungsim ci mai ni. Mana lu seih cih pen a piang baih mahmah hi in ah a diakdiak in ah makai sem te sungah ci mai ni. A piang baih mahmah thu hi in tua makai i cih tak ciang pawlpi sung makai zong hi thei, biakna sunga siate zong hi thei. Biakna sunga siate zong i upmawh bang khol lo thei hi a pawlkhat pen maw. Khat le khat na kiho thei khol lo le na kidem mahmah cih khawng zong om thei mawkmawk hi in ah tua pen a mite gilo hi, tua ci lungsim sia nei cih hi lo in ah a leitung paizia zong hi pian mai. In ah nung deuh in ah Colonel Khen Za Mung laibu i phawk tawntung ding thu pawlkhat cih lai a sa sim tham khat, letmat nih letmat thum phial khat a sa khat a gelhna tangthu khat sim kha ing. Tua tung panin ah a beisa hun lai-a Kamhau ukpite ahi zong Mualbem panin ah ukpite hong khannate thu khawng ahi zong tua ciangin ah Tedim khawng ah buaina hong om in mawtaw, a buaina teng uh ci mai ni e, le a manna teng uh a beisa hun sunga khua khawng koici dan a na kisat uh hiam cih khawng a tangthu teng ka sim kikkik ciang hong kithuap, hong kithat thapai pen bang hiam cih leh a haksat lai hun laitak uh a, a haksat hun laitak uh a pangkhawm kei guai, ei teng kipankhop kei le piang lo ding hi kici in ah khua din theih nadinga kizawn kei in, kihanciam kei in, bang kei in khua hong picing pian in, nuam hong sa pian in, tua hun tak ciangin ah kihazatna lungsim pen lut lianlian hi mawk in, tua pen leitung mihing lungsim paizia, leitung paizia zong hi mai in cin, i pu i pate hun lai zong tua mah na na om in tua teng tungtawna zong a na buaibuai uh hi in, tun zong Zomite sungah biakna sung ahi zong leitung kipawlna tuamtuam ah zong a lei a Zomite sung bek zong hi tuan kei, a Kawlgam mahmah zong tua hi lel, a Sen kumpite gen kei ni mawtaw hi a, US mahmah kumpi khawng mah zong hi mai in ah leitung paizia zong hi mai in ah, kihazatna le kidemna lungsim pen tam mahmah le om den kei ahih manin ah tua teng pen i theih gige ding le i kidop mahmah ding hi mai in, tua i tak ciangin ah ka gen noppi pen in ah, tua hazatna lungsim i suahkhak loh nading, tua teng a phuang i bang ia, i phungvuh khak loh nading ci mai ni, i phawn khak loh nading i ci hiam, i piansak khak loh nading i ci hiam, tua dingin ah mawtaw mipite mahmah zong i kidop mahmah ding. Tua khat zong gen nuam ing in ah, i makai tua pa hi, tua ci hi, tua nu tua ci hi, tua pa sang tua nu pil zaw hi, tua pa sang tua nu hau zaw hi, tua pa sang tua nu, ahih kei leh tua nu sang tua nu mawtaw, thugen siam zaw hi ahi zong tua ci zaw hi cih khawng i kinak gen luat tak ciangin ah, makai om muangte zong ahi ci om lel hi napi in, tua khat in ah a ngaihsutna khat uh zong khel thei mawkmawk ding thu ahih manin ah David le Saul kumpite nuntakna tungtawn in ah a Zomite kipawlkhop theih nadingin ah makaite zong thupi mah hi, kimuanna zong thupi mah hi, kimuanna pian nadingin ah kihona le kithuahna zong thupi mah hi. Tua mah bangin ah mipite lam panin ah zong i makaite pen tha i piak siam ding le mawtaw a hi lo lam khawng a hong pai khak loh nadingin ah, i kidop mahmah ding cih tua teng hong behlap nuam ing ei. Lungdam peuhmah ei leh. Lungdam mahmah ei, Pu Mangpi, nong behlapnate kician mahmah. Amah hih kipawlna ahi zong, mi kimakaihna sung ahi zong kihazatna a neuno khat, ei bek bangci a, a nei ngei lo khat in zong haza leh bang i sepkhop nasepna nangawn ah zong ci mai ni. Hong haza thei ziau, kihazatna pen lauhuai mahmah ahih manin ah tua pen ei mite sungah i kidop mahmah ding. En a bangmah hi bangci a, pawlkhat bang zong tun hih news khawng, social media khawng ah khai in ah, haza in ah, bangci a, Ahi lo lo a le a gen kik cih khawng zong om leuleu e maw, ei mi dan. En tua dante pawl zong kidop huai mahmah na ciang khat om sang maw taw. En negative side ang ong pai suak ve. Tawpna maw, siatna lam ong tun suak ci hi. Lungdam e. Pu Sawm Lian nang comment piak nop le gen beh nop nang nei hia? Cik mahmah e, Pu Thangpi. Ai ve. Lungdam e. Kipawl khawm cih tawh kisai in tu laitakin ah ZI USA, Zomi Innkuan USA in ah zong Malaysia hi IZPC International Zomi Peace Conference a ding hanciam mahmah laitakin amau mah ahih manin ah ong sap sunsun a pai thei ding ten a lehlam a gen kha lo mate, i tai piak theih bangbang a i piak ding zong thupitna khat om sa ing. Bang hiam cih leh Peace Conference gel ding i cih himhim pen a thupi e maw. En ZDFI in ah nidang pek a zong a gengen hi in ah, en ZI USA in ah bang in ah amau hong gel thei te ciang ZIM tawh kithuah a mate hong gel thei. A pai zo dingte zong tampi om. A pai zo nai lo ding, mai lo mun a pai zo, a pai zo a hanciam ding zong om ahih manin ah, hih dan a i sep khop a gelnate uh pen thupi sa. En a kim a pam panin ah i panpih theih bangbang a mate, gensiat lam hi lo zaw in mate, i pai zawh kei ding le zong a hoih lam a gensak ding ci ni. Minam a ding a lampi khat a a ding ding a hanciam hi mawk i te maw. En hih pen damdam a i puahtoh ding koi dan in ah kalsuan toto thei ding hiam cih tua ken a tom in ah tua hih ZI USA in a gel mate International Zomi Peace Conference tawh kisai zong a tom in ah kipawlkhopna nam khat mah ahih manin tua zong thapia theite in ah kam le muk bek tawh zong thang kipia le nuam, kinuam e maw. A ci le sa tak a i pai zawh lo hang maw, kipawlna khat peuhpeuh ah. En ei sung mahmah zong ei le ei nangawn zong kiphat ciang nuam kisa e maw. Ci ciangin ah mihing pen phat a kingai veve. I tua i kiphatna tungtawn pan a i sepna pen tampi tak ma kizang ci ni. En kipawlkhopnate, kipawlnate, i nasepte hoihsak kei zong gen lo ding hi mai tawm, bang ci a ei sung peng bek ah maw, tua ci ei, tua ci ei, a hun tua ci lai ei cih ciang hi ding in ah hih publicly a pen i kigen ciang a negative in ah ong luan mu luat ciang tua in ah a makai ta ding a puak phuthak kei ta e maw. In kipawlkhop theih nading sangin ah kitap lam ong zuanzuan tawh kibang ci ni maw. Ahih ciangin ah kei bang ka muhna ah Zomi Innkuan tua dan ang gel pen thupi, en mailam ah zop tohtoh zawh ding. Ei bang zong sam in ah vai tuamtuam tek tawh a kihel zo nai lo ding suak ve maw. En ah ahi zongin ah tha pia ing. Mate, hoih mahmah hi. En hih youth department bangin ah a gel khat uh hoih mahmah, research a bawl ding uh maw. En tua thupi mahmah a panpih zo i om leh Malaysia youth department hi a Doctor Tuang makaihna hi in maw. En mau limtak a academic level a hi hi in ah sum zong a kisam hi mah hi pah ci mai ni, hoih tak teng a pai ding in ah amau limtak a research a bawl ding ahih manin ah ong a gelna bang un tung zo taktak leh tua pen hih university level ah a kipuak thei ding ei tua research report maw. En limtak academic sang mahmah khat a gel mai na tua ei mi sungah tua dan a a veite na sum le pai i taksa tawh i pai zo kei zong sum le pai tawh huh ni. A youth department te ci hang zong a ZI USA tawh sem khawm ahih manin ah amau huh ni, panpih ni, mah tawh kipawlkhopna i hih theih bang. Kam le muk bek lo in ah sum pek khat pek ni lo amau nuam na sa tuam ding uh. Nungak tangvalte a pai ding ahih manin ah tua pai dingte zong tha pia ni, thu ngetsak ni, mah tawh. En tua i leh i minam sung hong cidam ding hi cih tua ken a tomin ah ZI USA IZPC tawh kisai hong gen nuam ing. Ya, Chairman Pu Khat Thang ahi zongin ah, Pi Lulu na Pu Mang Pi ahi zong, Pu Sawm Lian zongin ah IZPC vai gen nopna nei lo mah tawh. Tua kipawlkhopna tawh kisai thulu tawh kituak ahih manin tua neng khat ta thapiakna gen ni. Ai ve, lungdam e Pu Thangpi. Tua IZPC tawh kisai pen Pawlkhat in ah tua 2019 keel khawmpi bang khat tawh tuat kha mawk e maw. Kisai lo ve, tua pen a thulu tuamte hi in maw, tua 2019 pen amah bang ci na gamvai political ci mai nin tua vai a kikupna hi in tua pen kilem nading suak ai cia maw. A thulu a tuamte ke, tuate gel meh khop thei ding om lo ve. Tua hi in ah, a tu tunga zong man pah thei, zong man pah lo thei. Tua ciangah a hampi man le zong a hoih lua hi ta e maw. Tua hi in ah, tua pen nak nasia taka thapiak ding kei bang thupi a sa hi ngei. In, tua tawh i min pak kei le zong, vaimim i suk ciangah hampi om ding, damdama kihiah toto ding e maw. Ci khat hi in ah, a beisa 2019 le tua pen a thulu kibang lo hi ci khat pen tu tung gen nuam ngei, lungdam ngei. Lungdam ei, Pu Sawm Lian. Pu Khat Thang nang gen dia le. Thupi mahmah ei, IZPC pen a vaihawm le a sep pen a baih het lo ding hi in tua ciang dinmun tung khin ahih ciangin ah angtang mahmah hang maw, i minam sungah kilemna i cih pen a kisam lua mahmah hi in, Zomite pen bangci ding ahi a, ei kia kitangtat nuam ahih kei leh ei makaihna tek kithupisak lua liang kha in ah semkhawm ding, pangkhawm ding, kilem ding cihte pawl pen kicil zat lua liang lai e. Tua hi in sepkhop lam, kilem ding lam cihte pawl pen cil het lo ding in ah, cing mahmah ding mate in hanciam mahmah leng a hoih hi in ah, tua pen gelsiam ZIUSA te ahi zongin ah, makaite ahi zongin ah, ZAM makaite ahi zongin Mali le America gam Zomite mapan khopna, hanciam khopna tawh leitung mun tuamtuam, India lam, Kawlgam lam, mataw in leitung gam tuamtuam pan Zomi a pai zo zahzah pai a, hih kilemna thu kikupna ah thu va sungkhawm ding, va kikumkhawm ding, bangmah decision i ngah kei zongin ah va kimu limlim in ah i lungsim a i puak, i kideihsakna teng va sungkhia thei leng tua zong a met lua hi ta maw, a hamphatpih hi ta in ah, hih pen thu hoih hi. In ah ZDF pen bangci a a kipai zo mel ding om lo, nasep tawh kibuai tek cih pian khat hong hi kei. Bek tham lo in ah, ZIUSA tawh lah a ZDF i cih pen a kikhen thei ding mahmah hi lo. A kipata a bang kingkeng mataw hi in ah, ZIUSA panin ah i makaite a paina kua le ZDF a dingin ah tua pen a lungkimhuai mahmah, a simhuai hi pah, amau pai pen ei pai sanga zong thupi zaw, a nung panin ah zaza kisupport hi cih tua ciang khat gen ni in ah, hih dan in ah kilem nading nasepte pawl, kilem nading thugen, kilem nading a lai-at kampau cihte pawl pen cil zat het kei ni maw, cing mahmah ni. Tua hi in ah i cil mahmah ding, i zat het loh ding pawlkhat om in tuate pawl pen ki-el nading, kihuat nading, kimuhdah nading a piangsak kammalte, comment hoih lo, comment khel nono, mataw lungsim gina lo ci mawk ding hiam, a kheltat nuam mi pawlkhat kiom citciat, tuate pawl pen cil bawl mahmah in ah, mailamah hong om nawn kei le zong a hoih mai ding dinmun khat hi zaw in ah, kilemna lamsang pen hanciam ding, tuate pawl pen tha pen hi cih tua hong gen nuam ing ei. Malaysia inntek dingte ahi zongin ah, a zin a pai ding khempeuh Topan thupha hong pia hen la, i lametna sangin ah a phungcing a lawhcing zaw dingin ah Topan hong ompih hen aw. Amen. Kei zong hih tawm khat kong gen vet dia. IZPC ai te mate kei zong, dena i gen mah bangin kipawlkhopna pen thupi sa le i minam sungah ki-it le hang a nop dan ding khong i ngaihsut ciang, tua hong tung ding so, IZPC vai mate kei zong gen nuam pian e maw. Ina tua hun hong hong vei te, Pu Thangpi zong nakpi takin a lungdam ei mate, zong sau vei nawn vel lo mai kha 18, 19 mate en le hang a hun zong hong nai mahmah ta. Ina tua sungah IZPC in zong ko i tun kigen leng ZWP zong hong theih ahih manin mate tua zong nakpi takin a lungdam ung. I cih mah bangin a, dena Pu Khat Thang gen tawh a kizawi tawn mah bangin a Zomi movement dinpih i hih leh mate, ei i dinpih bang hiam, i target bang hiam cih i tel nak leh, thuhoih lamah a kithuvaihawm khat pen kinial vevu le kilangpan vevu ding hi lo hi mate. Zogam sungah Zomi khempeuh inntek i hi a maw. Tua khit teh, Zomi khempeuh i neihsa i Zogam ahih teh ei teng khempeuh i kilem ding a thupi mahmah ahih manin ah hih bang hun hong gel uh zong nakpi takin ah lungdam ing. Pu Sawm Liante, Pu Khat Thangte gensa mah bangin ah, a vekin ah i kilem zo pah kei zongin ah kimuhmuh hi lehang mate, kihoho hi lehang i kitelkhialhnate hong bei semsem ding ahih manin ah a pai zo dingte zong thupi hong sa ing. Ko ZWP pen i cih bangin ah naunen thei le nupi naunen hi in ah bek tham loin ah ko ZWP ten ah ka muan ka suan mahmah advisor ka nei uh mate, Doctor Nuampi zong ZIUS a secretary om ahih manin ah, ZIUS ten a vaihawm khat ahih nak leh kei bang bel hoih a sa mate, thukimpih za a za i gim i ngimna i tupna a tun kim la, a tun kim zo kei phial zongin mate, tampi tak mah hong vatsat zo, hong vatsat zo dingin lamen ing mate. Israel te le i Hitler Germany te zong a hun le tu le tu in a kilem pah zawh lo hangin ah bangtan hiam khat ciangin pai in a sabuai tungah hong tukhawm in ah thu hong genkhawm thei veve ahih manin ah Zomite tua bangin a kikhen thang den ding hi lo hang a, tua IZPC pen a khatveina hong hi ding a, mailamah khat le khat i kitel siamsiam semsemna hong hi zaw ding cih pen lamen ka hih manin ah gualzawhna lianpi hong mu unla, a pai ding mi khempeuh zong mate, lungnopsa tawldamsa in nong ciah kik zawh nading un ah, ko ZWP min tawh mate thupha hong pai lai ung ei. Lungdam ei Pi Lulun. En tulaitak zong amau makaite in ah, pute in ah amau hi tawh kisai ding sum le pai nget tuamtuamna zong om ci ni maw, kisam. En US gam sung ahi zongin ah, gam pua ahi zongin ah, i huh theih ahih nak leh i huh ding thupi. Kipawlkhop theih nading a gel uh i mah na hoih gelte pen tha i piak siam ding tua a gen phapha nuam hang. Diakin ah i pai zawh kei zong sum le pai zong pe khat pe nih pe khat pe piak zawh hamtang sawm deng mah tawh tua hanciam ding tua ken a thakin ah, hong gen phapha nuam ing. En Pu Mangpi nang hong gen beh dia le tawh kisai. Lungdam ei. Mangte in ah a gen khat uh om in ah, Henry Ford gen kici ven ah. Henry Ford i cih pen Ford car company, Ford Motor Company a phuankhiapa hi in ah. Bang na gen hiam cih leh a Mangkam in ah, "Coming together is a beginning. Keeping together is progress. Working together is success," na na ci in ah. Ei Zolai in ah a khia ding bang hi leng, paikhopna in ah a kipatna hi. Omkhop kithuahkhopna in ah khantohna hi a, sepkhopna in ah gualzawhna hi, na na ci in ah tutung IZPC Zomite kilemna conference pen a paikhawm ding hi mawk i hih manin ah, in ah ngimna i tupna thupi mahmah hi cih tua hong pulak nuam ing, thang pia nuam ing. A vaihawmkhia ZIUSA makai Pu Nunpite a kipanin ah board a kuamah peuhte na hi uh zongin ah, inntek a sem ding ZAM panin ah makaite mimal kuamah peuh thupi kong sakna, kong zahtakna hong pulak nuam ing. Tua hi in ah minam nasepna i cih pen, khatvei tawh a kiman ziau ding dan na hi tuak lo. Khatvei va pai ziau ding in ah, va kimu ziau ding, man ziau ding cih dan na hi peuhmah lo in ah, a process pi ci mai ni in ah, kei bang tu teng ka lungsim sungah ka sinpi kei khat hi in ah, i minam sungah naingai lamah a na mat dawk mahmah khat, Pu Nang Lian Thang, Pu Tang Nang Lian Thang, amah bel Portland ah om in ah, Pu Thang in ah a gen khat pen ka thukim mahmah bang hiam cih leh, hih gam le lei vai, minam vai i cih khawng pen a process pi hi na na ci in ah, tua tawh ka tehkak ciang ka ngaihsut tak ciangin ah, tu tung a i paikhoppi ding zong a process kipatna hi mata. I minam sungah ki-itna deih mah hang, kilemna deih hang, khantohna deih hang. Tuate pian theih nadingin ah tun a kipatna, kilemna tawh kisai kiho ding hi. In pawlkhat ten zong ahi lo lam a negative langin ah zong gen kha ni in ah, va kimu pong in ah bang piang tuan ding, kimu ding ciah ding bang kilamdang ding hiam ci zong ci kha ni in ah, ahi zong hihte pawl pen ni khat thu, zan khat thu, sun khat thu, kum khat thu tawh zong a man ding hi lo in ah, process pi ahih manin ah, tu tung a pai theithei, a hanciam zozo, makai i mawhnisuan teng mah zong pai in hong vaihawm ve un cin, amau vaihawmna le amau kalsuanna siksan in ah, a banah pawlkhat in hong zom to ve un cin, tua danin ah a kipai toto, kipai toto ding ahih manin ah, a phuangkhiate hi a, a panpihte hi zongin mataw, a thupi mahmah hi cih tua gen nuam ing in, Lai Siangtho sungah zong mataw, pawlkhat in ah khaici tuh, pawlkhat in ah tui buak mataw, pawlkhat in ah a gah lo cih tua pen a om dimdiam tek ahih manin ah, i sepkhop tek mah hi in ah, kuakua a hanciam khempeuh pen kua ahi America lamdan le a credit pen a kingah tek ding hi in ah, credit ngah nop mana sep cihna ahi lo hang, ei mun, ei mual, ei hun, ei sep theih hunah, ei sep theih bangbang i sep tek ding tua pen a thupi hi in ah, ZIUSA makaite lam panin ah zong, kilemna, kipumkhat theih nading, kiho theih nading tua lunggulhna hong sepkhiatna uh pen thupi mahmah a, hih pen a patna hong hi phot in ah, mailam ciang zong a ban hong kizom toto ding ahih manin ah, a kuamah peuh in ah neihsa sum le pai tawh, thungetna tawh, piakkhiatna tawh, lungsim tawh nakpi takin tha i piak tek ding cih, ken zong hong behlap thuah nuam ing ei, lungdam peuhmah ei. Lungdam mahmah ei. Pu Sawm Lian, nang nong gen beh nuam hia le, den beh hong tom pian ven maw? Tua teng mah maw? Kicing ei, Pu Thangpi. Ahi ve. I hun zong hong sau pian tan, nai khat val bang hi in ah, hun zong hial bawl ta leng mah tawh. En tua ahih manin ah tuni a hong ente lungdam mahmah maw, tuni tak a live hong ente lungdam, a hong en lai dingte zong lungdam hi. Tuni tak kong gente uh zat theih sun om leh na na zatsak un la. Mailam hun ah, tua dan za nuam hong ei cih dan mah tawh, tua na nei uh leh zong, hong gen le uh cin, ko zong hanciam ding hi ung cih tua zong hong gen nuam ung maw. En kipawlkhopna tawh kisai in ah tuni tak gennate vuicing mahmah in ah, ei Zomi sungah i kipawlkhop theih nadinga gelte tha i piak siam ding, i huh siam ding, i panpih siam ding, tua thupi mahmah ding hi cih tua mah tawh. En Pasian in ah zong, hong awi ding hi ci ni. En i tua dan a i panpih theihnate ah i panpih nak leh. Ci in ah i hun a man nading mah tawh, gen nuam velvel i om lai hiam, i om kei leh Pi Lulun amah tuni tak thugen pehte mah thungetna tawh hun mansak leng mah tawh. Ai, om lo hi, Pi Lulun nang i tawp nading thu ngen ve le mah tawh. Topa, nakpi takin ka lung uh a dam, ka kipat ding un ah nangma kiangah thu kong nget mah bang un ah, a tawpna dong nangman hong tonpih na hih manin lungdam ing. Hih hun sungin ah Topa aw, mihing ka hih man un ah deihsak luatna tawh, aw, kambal khawng nangma tawh kidawm lo, kituak lo kam ka pau khialh khak uh om leh hong maisak inla, kote genkhiat thu le late in ah Topa, ka minam bup uh a dingin kilemna, kipawlkhop theihna, mazanna, gualzawhna ka ngahnate uh hong suaksak ta in. Mailam han hun ah zong Topa aw, hong ompih inla, ZDFI makaite hi ta leh, hong tung ding IZPC conference ah makai dingte hi ta leh Topa aw thupha hong piaksak in. Topa mimal i ngaihsutna le leitung mit bek tawh hak loin nangma deihdan tawh bang dan hiam ci-in ah kalsuan khawmin nangma hong dongin ah Topa ka minam uh ka kivaipuak uh ciangin ah ka mazan zawk theihna dingun ah nangma hehpihna, nangma ompihna Kha Siangtho lamdahna kisam ka hih manun ah nangma kiangah tuni takin kong ngetsak uh hi. Ka nuntaknate uh nangman hong hu hong kem butbit inla mun tuamtuam a om Zomite haksatna gentheihna a thuakte, lungkham mangbatna a thuakte khempeuh tungah zong aw nangma hong lam en in ah natna panin damna a ngah a ngah nuam mite tungah damna na piaksak inla aw amaute i haksatna nangmah in Topa Pasian aw, aw na lakkhiatsak inla a hoih zaw a tanzau zaw ah aw Zomite nuntakna nong lapsang to ding utin sihna pana hong tankhia ka Topa i Jesu Khazih min suangin ka hunte uh nong zawh lungdam ko kawmin aw ka nuntakna lai uh am lai khempeuh nong nangma kiangah kong ki-ap pha uh hi hong san ka Pasian aw. Amen. Amen. Hun tawp dong ngen mipi kuamah peuh lungdam mahmah maw, namna cawi.